Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita ketemu kembali di dalam channel Lahaji Bugis, channel yang insya Allah akan selalu menampilkan ceramah-ceramah agama yang semoga menjadi ilmu yang barokah untuk kita semua. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih yang telah mendukung channel Lahaji Bugis sampai saat sekarang ini. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala membalas kebaikan teman-teman semua dengan rezeki dan pahala yang melimpah. Insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam selalu kita curahkan atas junjungan Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Semoga kita semua termasuk dalam golongan orang-orang yang mendapatkan syafaatnya kelak di yaumil akhir. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Masih seperti biasa, dalam mencari keberkahan dan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala, marilah kita bersama-sama menyaksikan koleksi ceramah agama dari Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos.I., M.A. Tapi sebelumnya, sebelum kita menyaksikan video dari beliau, marilah kita bersama-sama mengirimkan pahala suratul Fatihah kepada Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf. Semoga beliau mendapatkan kesehatan, umur yang panjang, rezeki yang melimpah, dan bertambahnya ilmu yang barokah untuk kita semua. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin, amin ya rabbal alamin. Langsung saja kita saksikan bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi harus kita ketahui bahwa tempat ini jauh di alam azali, riolo de'napa naengka umma'na Nabitta mallebbang ri ilalenna iya kampongnge. Dulu pernah tetesan air mandi Rasulullah itu pernah jatuh di tempat ini. Nasaba menurut dalam satu risalah, makkada de natabbangung ri siddi masigi ri siddi kampong, narekko de napura mitti wai diona Nabitta okko tu onrong. Nasaba ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjelang kematiannya itu berwasiat, makkada iyako pole mate-mateku baja sangadie, maka mandikan saya dengan air sumur Gars. Jadi bukan air Zamzam, tapi itu air sumur Gars. Setelah Rasulullah wafat, sahabat mengambil air sumur Gars untuk memandikan Rasulullah. Dan yang saya dapatkan dari mursyid kami, bahwa iyaro wai diona Nabitta setiap disiramkan ke badannya, itu tidak jatuh ke tanah, justru naik ke langit. Dan di saat hujan pertama setelah wafatnya Rasulullah, maka air hujan turun bersama dengan air mandi Rasulullah. Kenro-kenroi engka teppa sitetti wai diona Nabitta, maka di situ akan terbangun satu masjid dan tidak akan kiamat dunia kecuali semua tempat tetesan mandi Rasulullah, air mandi Rasulullah itu terbangun masjid. Makanya, iyaro masigi e barakka loppo. Iya tonaro mancaji dasar perjalananna Nabitta itu dari masjid ke masjid. Mungkin juga ini yang menjadi dasar jamaah umrah. Ketika ingin berangkat, itu startnya juga dari masjid. Mungkin itu barakka. Karena Nabitta perjalanan Isra itu dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Jadi, iyako to melo jokka, sikanja-kanjana dari masjid ke masjid. Engka tau panrita, dua tellu tau panritata, nasaba iya peristiwa kan engka dua bagian. Yang pertama adalah Isra, semua sepakat. Dan iyako engka tau makkada peristiwa Isra itu tidak ada, maka dia kafir. Tapi untuk Mi'raj, itu ulama terbagi. Tidak semua. Bahwa Rasulullah melaksanakan Mi'raj itu utuh jasad dengan ruhnya. Jadi engka makkada Nabi hanya melakukan perjalanan Mi'raj itu hanya dengan ruhnya. Termasuk sebenarnya Aisyah, narekko ikajiwi haddesae, makkada dia tidak meninggalkan Rasulullah, selalu berada di sisinya. Sehingga engka dua tellu tau panritata tu makkada Nabi itu tidak dimi'rajkan lengkap dengan jasadnya. Engka to makkada itu lengkap dengan ruh, dengan jasadnya, karena di situ menggunakan kalimat bi abdihi, hamba. Iyako hamba, ruh dengan jasad itu lengkap. Jadi, tapi iyako masalah Isra, perjalanan malam itu dipastikan. Nasaba semua nabi itu diisrakan. Engka nabi dimi'rajkan tapi tidak diisrakan, itu Nabi Isa. Jadi iyaro Nabi Isa itu langsung dimi'rajkan oleh Allah. Itu langsung diangkat ke langit. Makanya Nabi Isa itu tidak wafat bagi kita umat Islam. Hanya diangkat ke langit, nanti turun di akhir zaman. Yanzilu Isa bin Maryam min Manaratil Baidha. Di dalam riwayat disebutkan akan turun di Manaratil Baidha. Itu min yaumil Jum'ah. Bahkan mengatakan masih basah rambutnya dan akan melaksanakan sholat Jumat bersama dengan Imam Mahdi. Makanya peristiwa Isra dan Mi'raj ini, iya ko to mabbicara Isra, perjalanan malam, iya makkokkoe sudah bisa diilmiahkan. Nasaba iya ko engka keluargata lao Makkah, na video call okko Makkah, itu bisa dilihat di Sengkang, di Wajo, dengan sepersekian detik. Sipabbicara langsungi dengan menggunakan layar. Tidak ada kabel, tapi wedding irita tauwe, wedding to mabbicara hanya menggunakan layar. Itu sebenarnya sudah bisa seilmiah itu. Cuma kadang, iyaro tau panritata riolo, nangga biasa mi anu makkuero, nasaba dia sudah tembus di alam itu. Sehingga narekko engka itanaiyangi, dia bisa melihat dengan jelas. Ya makkokkoe ka wedding. Tacoba ni gare bukkai Google Maps e. Nappa tasappa masjid iya masigi e, pasti pita fotona, namo meki mitai pole timor, pole orai, pole manora, manessa dari atas dan dari samping itu bisa. Ulama dulu menggunakan nur itu untuk bisa melihat sesuatu dengan jarak yang jauh. Dianggap biasa di kalangan para wali. Kemudian, narekko to melo mabbicara hakikat, makkeda iyaro perjalanan Isra dan Mi'raj, wenni riolo saya sudah sampaikan di Masjid Nurul Asadiyah Callaccu, makkeda rahasia sebenarnya adalah sempajang. Nasaba iya sempajangnge memang onronna atau pakkakkasa napake atae untuk sipabbicara langsung sibawa puanna. Iyanatu ampai sininna jama-jamangnge engka maneng sempajanna. Engka sempajang toba, walaupun ada doa taubat. Namo mani engka paddoangeng atobakeng, tapi tetap ada salatnya. Nasaba iyaro sempajangnge de nattajeng. Salat sunat istikharah ada, engka sempajang sunnah haja. Maega rupanna. Tapi iyaro sitongenna sempajangnge sirupami. Yang membedakan nanti itu adalah niatnya. Makanya makkeda to panritae, sempajang sunna jenne sibawa sempajang sunna tahiyatul masjid, aga bedana? Sekali lagi saya ulang, sempajang sunna jenne sibawa sempajang sunna tahiyatul masjid, aga bedana dalam tata cara pelaksanaannya? Ciddi bawang, okkui niat e monro. Niatna bawang. Gerakannya sama, rakaatnya sama, bacaannya sama. Pendapat lainnya. Walaupun engka tau panrita makkeda tidak sama. Iya matanre paddissengenna ro matu, purani nakaji dua tellu pendapat dengan ilmu beberapa kajian sibawa penelitian ulama dengan riyadhah, engka dua tellu tau panrita makkeda de napada. Alasanna aga? Saya pernah menanyakan langsung ini ke salah seorang ahli ibadah. Aga napodangnga, makkeda iyatu sempajangnge nak sitongenna de napada. Walaupun makkeda ko pada-pada ilaksanakan gerakannya sama, rakaatnya sama de. Namo bacana tu mega to de napada. Magi iyaro sempajangnge, na doa iftitahnya ada 14. Ini pesanna gurutta. Saya di situ baru kaget bahwa ternyata selama ini ada kekeliruan saya memahami. Makkeda gurutta, magi doa iftitahna sempajangnge na 14. Iya kene doa iftitah mi bawang makkeda namo ciddimi. Ternyata doa iftitah ini itu dipasangkan dengan keadaan salat. Barakna. Iya ko sempajang sunna toba mupake, kau pake doa iftitah Ismul Azam. Jadi 14 doa iftitah itu sengaja Rasulullah memasangkan yang 14 itu masing-masing engka sempajang newa sicocok. Pada di paccaramai ko to mattaksia, pasti ayat yang dibaca itu biasanya tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Magi na iyaro ipake? Karena mukaddimah itu berkaitan dengan kematian. Jadi ya ko kematian melo mubahas, ayat yang kau ambil sebagai iftitah pembuka, pakai ayat. Iya ko botting, wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Apa de nengka to runtu paccarama botting, baca tabaraka. Iya begitu. Iyanaro naseng nak tau panrita pahikmah makkeda, iya tu doa iftitah masing-masing ada pasangannya. Iya ko sempajang sunna istihara, iya doa iftitahna. Iya ko sempajang sunna toba, iya doa iftitahna. Iya ko sempajang sunna hajja, iya doa iftitahna. Iya ko sempajang sunna tahajud, iya doa iftitahna. Iya ko sempajang parellu, iya doa iftitahna. Iya ko duha, ini yang kau pasangkan. Engka masing-masing iftitah untuk setiap salat yang ada. Iyanaro mawatang apa maderri ciddimi dia pala. Ini itu bettuanganna ciddimi senjata na iya maneng. Iya, jadi taggangkulleangengngi gare. Anak-anakku yang belajar di pondok pesantren, utamanya yang di As'adiyah yang menghafal, idi magala-gala enak makkapala. Tasappa i gare iya doa iftitah ewe, usahakan taggangkulleangengngi tapala manengngi 14. Untuk orang tua kita yang sudah tidak mampu, tidak menjadi beban, tapi wedding akkuragai. Untuk anak-anakku yang maloloi mopa umuru'na, makanja mopa, segar mopa otakna, agguruiwi ya 14 ini apalai, nasaba masing-masing nanti ada pasangannya. Iya. Apa demi na cocok, lai pukul rata, makkada sininna masyarakat, apala manengi, engka tu stres matu. Betul kan? Apa sepakat memang tau panrita, makkada doa iftitah sebenarnya sunnah. Iya, sepakat. Makkada sunnah. Bettuangenna, iya ko de tabaca, rogiki. Walaupun nanti doa iftitah yang sering kita bacakan Allahu Akbar kabira. Iya ko Ahlu Sunnah wal Jamaah di NU, walaupun tidak bisa dikatakan NU pakai Allahu Akbar kabira, sejak kapan NU menjadi mujtahid? Tidak. Nyatakan bahwa di NU kebanyakan menggunakan itu. Muhammadiyah pakai Allahumma ba'id baini. Tidak masalah. Cuma maga iyaro doa iftitah na penting, nasaba iya ko ibukka i sejarahna, ini sebenarnya doa iftitah itu salam pembuka. Iya, itu salam pembuka. Makanya, Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila, itu bukan dari peristiwa Isra Mi'raj. Narekko telusuri sejarahna. Jadi bacaan itu belakangan. Sahabat mi bacai, kemudian di-ACC oleh Rasulullah. Makkiro. Pada mi itu ko makkeda sami Allahu liman hamida, kita ada yang pakai Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du, engka to pakai Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran mubarakatan tayyiban, kan ada yang pakai itu. Maddupa-dupa. Iya mi ko baca de nengka na berubah, Fatihah. Tetap iya tu. Yang kedua, tahiyat. Tidak berubah itu. Yang namua bacana roko'e, bacana suju'e, maddupa-dupang. Bacana doa iftitah, maddupa-dupang. Sibawa takbiratul ihram tidak berubah. Bere sellengnge de tona berubah. Iyanatu ampai tau panritae, ko to melo na istilahnya male simpelna. Makkeda kan ngeppami. Takbiratul ihram, Fatihah, syahadat, siba salawat. Kemudian bere selleng lo atau. Kan iyami iya perlu. Iya ko baca. Jadi iya ko de na mai magala te makapala, iya banna pae tapala. Ko lasata de tassempajang nasaba de ni apala bacana sempajangnge, apala banni pae. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, bere selleng lo atau. Tapala iyaro. Iya ko tapala iyaro, sempajanni. Kan iyami tu baca wajib, kan tettongnge wajib, mangolokko Ka'bae wajib, bagi yang mampu, roko wajib, tokko pole roko'e wajib, iya ko bacana sunnami. Jadi iya ko de ni apala, gerakanna banna tapi gau. Kan iya ko to mabbicara wajib ya, to mabbicara wajib jolo ya, standar minimalis. Itu bettuanna kaminang mariawa nero. Pa engka to tu tau nasa jabanna ni tari tita, jabanna ni baca surah Fatihah banna napa to roko, sempajang sunnah. Sebenarnya betul. Tapi semua salat, namo de tatari panguppu, assa to. Engka lalo tu sempajang, dega panguppuna. De metto na, de metto tari, de metto na tari, namita panguppu, aga? Salat sunnah miftahul lail. De metto ga panguppuna tu. Iyanatu najama Muhammadiyah maderri ko melo mattarawe to. Kega yasa ko melo mattarawe, massempajang sunna jolo, dua rakang. Tapi ero sempajang sunnana dega panguppuna, Fatihah mi bawang naroko. Bettuanna aga? Sitongenna ero sempajang sunna pamanasang. Apa purai matinro Nabitta, mattahajju, moto'i mattahajju, itu dulu dia baca, dia tidak pakai surah. Pemanasan. Monrinna pa iyaro, nappa napake surah, napake tu Muhammadiyah. Memang ada hadis itu. Jadi, lokamaki mattarawe ko masigi'na Muhammadiyah na takko de nabacangi surah dua rakanna tappa roko, takkeda sala-salani imangnge. De nasala tu idi makunru pahang. De ni dapi pa. Makkiro. Jadi, de na mereka ko podangi. Tapi itu sebenarnya salat, tau panrita makkeda miftahul. Lai, pabbukka sempajang mi sitongenna. Su makanja ipakketta ijo pappeneddingnge, aja natappa to langsung. Ko pura matinro tauwe, tapi iya idi jarang ipake ro di. Bahkan mungkin tidak. Iya. Kecuali nanti kalau kita misalnya ada beberapa, biasa ujama, sebab biasa ka tama ko masjidna Muhammadiyah massempajang, oh, saya dapatkan. Waktu na bunga uruntu hirama toka, nakaji sempajang dega panguppuna naroko, de to nalupai mange. De to napodangi. Karena sudah biasa di kalangan mereka. Iya. Iyo pu idi langsung. Jangan lupa like dan bagikan video ini kepada orang-orang di sekitar kita, agar mereka tahu dengan ilmu yang ada dalam video ini. Yang sudah subscribe, terima kasih banyak. Yang belum subscribe, silahkan di-subscribe. Semoga Allah membalas kebaikan teman-teman semua dengan rezeki dan pahala yang melimpah, insya Allah. Kemudian, iyaronna sempajangnge, makkedaka engka wajibna. Tapi iyaro sempajangnge engka wajib, itu wajib qauli, mesti massadda tauwe. Kegana iyaro, termasuk takbiratul ihram, yang kedua Fatihah, kemudian tahiyat awal. At-tahiyatul mubarakatuh salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Gangka iyaro, iya ko dena nallapalang iyaro lo monri dena marigaga. Iya ko ulama fikih, iya na dena nallapalang iyaro, ina dena sah. Iyanatu ampai ko massempajang ite, ko massempajang sunnah ni, kami kata Allahu Akbar. De nakedo timunna. Iya ko fikih, empat mazhab itu mengatakan tidak sah. Batal i sempajang. Iya na mega ko massempajang mega to, makanya tu ko massempajang massau-sau. Namo wita imangnge mega to, de na engka to imang ro biasa lolongeng. De nakedo timunna. Iya, jadi mestinya itu massau-sau itu. Bismillah, alhamdulillah. Bahkan makkeda magi nissengi sahabat e, makkeda Nabitta de natari panguppu dua rakaat sempajang loro imunrie, nasaba nangkalinge mabbaca Fatihah nappa roko. Kan makkiro. Iya di yangkalinga ke Fatihah na imangnge ko mani. Jarang iruntu di. Ah, iya, nale de cetanya to ka imang. Gitu. Iya, jadi upatika ki, idi imangnge usahakangi nangkalinge do cilita. Biasa ro mapprotes ka, makkedaka, kaji Puang Allah Ta'ala namo to ati ni setto. Kan makkeda, depa ni anu, iya ko baca laleng ati kan asal laleng ati. Makkeda to panrita, engka sara'na. Iya tu sempajangnge naleppakangi lillah, nasaba lapaleng. Itu persyaratan itu. Natattongangi lanro ale nasaba pangkaukeng. Nattokangi ati nasaba paringerrang. Jadi, iyako de nallapaleng tu, tapakkoro'mi. Iyanaro nengka protesi narekko de nato mapala-pala ko to massempajang, bettuanna passoso, tapi yang penting aja diganggu teh. Aja. Iya. Biasa, bettuanna yang penting nangkalinga do ciliero kang, do cilitta mo na timutta to, massau-sau, irissa mato tu makkeda makkoara janna, kecuali di to mataru-taru aja na de tangkalinga makkeda, tapi isedding massau, isedding itu. Namo to mataru nasedding to massau-sau iya tu ko mabbaca. Tausahakangi tapabbiasai aleta pigau iya sempajangnge massau narekko ibacai. Kecuali ko mancaji makmungi nabacai Pu Imang Fatihah, ammakoki. Ko Syafi'i na ipake tu wedding ko pura nabaca imangnge Fatihah, engka kesempatan nalengi imangnge leppangi cinampa, nappaki mabbaca Fatihah idi. Iya, iya ko imam mappahang tu, de na langsung mappasiterru. Iya ko imam mappahang. Tapi iya ko Syafi'i memang mo, iya namo narekko kabiasa iya tu ampai makkeda, aja taruba-ruba imatta. Keki terbiasa koro, iya naro tapajokka matterru. Magai, makanja, nasaba ero jamaah nattani makkeda, iya ko Pu Imam, makko meto lassinna. Nissenni, makkeda iya ko rakaat kedua, makko batena maja baca Fatihah. Cuma saya pernah ditegur itu, Pak, gara-gara Fatihah. Makkeda gurutta, iya ko rakaat pammula siba rakaat kedua makanja Fatihamu, na rakaat ketiga sibawa keempat de na makanja Fatihamu, aga alasanna? Itu pesanna gurutta. Kira-kira aga alasatta? Iya, ilagorangi Fatihah pammulangnge, rakaat pammulangnge siba rakaat kedua. Tapi untuk rakaat ketiga sibawa keempat ibaca biasai. Aga bedana? Pada-pada sempajang, pada-pada rakaat, pada-pada Puang Allah Ta'ala yonroi mappangolo, idi mato bacai. Tapi magi nengka malessi bate bacai, baca biasa, iyaro de nengkalingai tauwe, nappa iyaro nangkalingai tauwe pakanjaki. Kira-kira aga alasanna? Makkedai tau panritae, narekko iyaro ampai ke, narekko mupakanjaki makkedako nangkalinga jamaah supaya manyamengi mangkalinga, manyamengi massempajang nasaba manyameng parengkalinganna, makkedai tau panritae berarti tennia Puang Allah Ta'ala muakkatai massempajang, jamaamu. Ini teguran untuk imam rakaat ketiga, rakaat keempat, malessi. Alhamdulillah. Padahal rakaat pertama, bismillah, oh, lago. Nah, ini jadi masalah. Tapi de to gaga ko Wajo, de gaga. De gaga. Iya. Kaya tu di ustaz, saya mapparengerrami, makitu. Jadi saling mengingatkan. Jadi, makanya saya tuh ndak berani jadi imam. Jadi makkeda gurutta, iya ko makanja ibatemu baca nangkalingai tauwe, iya ko pattareka nih, pattareka no bicara. Tania na pappikke, iya ko makanja ibatemu baca nangkalingai tauwe, tapi iyaro de nangkalingai tauwe mubaca biasami, berarti kapere mopo ri laleng sempajang. Pattareka ya, lo jelaskan supaya aja tempat diulu. Magi nakkeda kapere, makkedai iya ko sempajammu untuk tauwe, tania untuk Puang Allah Ta'ala. Ketika engkau menyembah karena manusia, berarti engkau musyrik, bukan riya. Riya itu ketika ibadahmu terpengaruh gara-gara orang. Tapi ketika ibadahmu karena orang, berarti itu musyrik. Iya. Pada barakna makkedaki, makkalicubbuki massidekka supaya de nitaki tauwe. Makkeda magi tu makkalicubbu? Supaya aja nissengi tauwe makkeda massidekka ka. Makkeda pattarekae riya itu. Nasaba terpengaruh ibadahmu, passidekkamu gara-gara tau. Coba gare, tanawa-nawai gare. Saya dulu kan menolak itu. Makkeda wa, justru iya natu yaseng ikhlas ko to makkalicubbu-cubbu. Supaya de nitaki tauwe, makkeda jolo-jolo e. Niga munri makkalicubbu. Iya ko Puang Allah Ta'ala ka de nengka tade pakkitanna. Di mana pun kau berada, niga mi massubuangeng. Nah, makkiro. Jadi, iya ko massubuangengngi alemu massidekka de muappitang supaya de nitako tauwe, berarti ero passidekkamu terpengaruh ko tauwe, de nako Puang Allah Ta'ala intinna. Makkeda pekkoni pele salama, makkedai, Iyaro passidekkamu, naita tauwe, de nitai tauwe, yang penting de na terpengaruh ko ilaleng. Ah, iyanaro yaseng ikhlas. Wah, marejji to iyaro. Marejji. Tapi iya ku ikaji agama e, Pak Bu, aja tamaselang. Macilaka tongengi ise'na masigi ko tamaki ranaka. Aja tamaselang. Saya punya kitab hadis di rumah itu, saya sudah bolak-balik, 6 bulan saya memang betul-betul mempelajari hadisnya. Upasipulung-pulungi hadis iyaro berkaitan sibawa carana Nabitta melo passalamaki, saya mengatakan, saya mengambil kesimpulan, makkedaka, iyana napake tau panritata riolo, bangsana mana gurutta Sada, gurutta Kemali Belawa, iyana napake we, na de namagampang naponis te isa neraka. Namo paboto lo bolana makkeda bami toba ko, padecengi selama engka mopa kesempatanmu mappedeceng, appedeceng ko. De nakkeda, "Tamano ranaka, manrasa no." Ide. Magai, karena dia sudah membaca semua hadis tentang bagaimana pakkuragana Nabitta supaya selamat. Peniriolo pura ki upodang, nillaui Nabitta maponco umuru'e, gara-gara iyaro. Supaya aja nametta madosa ko makkibuai dosa. Pak, ya ko metta itu nametta to dosana tu sipanrasai. Tapi gara-gara iya tonaro nillaui Nabitta nasaba maponco umuru'na ummakku Puang, palleppi-leppireng addecengnge napigau'e, ya ko dosa, ciddina. Ya ko deceng, tapaggennekeng 10 tokireng. Kan majjanci Nabitta iye, iya ko deceng napigau ummakku, 10 toki. Tapi iya ko dosa, ciddina. Nappa nillau, iya topa tasuroi malaika'e Puang moki ciddi, narekko de natoba. Iya ko tobai tapancaji deceng. Coba gare. Kade kada macilaka tong ko tame ranaka. Takali-kali ni gare. Iya ko engka tau boto. Nappa massempajang. Boto'i napapisoi, boto'i nappa massempajang. Iyaro boto'e ciddi dosana, iyaro sempajangnge 10. Na iya tau salama ko sori mundi kai timbang dengan malana. Iya ko matane decenna na iya jana, salama itu. Na siddi jero bandi 10, kega matana. Pasti 10. Iyaro dosana naka ciddi, berarti asera meni okko. Makanya ko engka tau makkibua dosa ciceng, nakkibua amala madeceng ciceng, engka mopa bonusna asera. Tapi aja nanya tala dasar na korupsi tauwe. Manrasa itu. Iya, aja takkeda wangkana lalenna. De, okko miro monro pammasena Puang Allah Taala. Iyanatu nakkeda Nabitta de gaga tau tama suruga ko tania pammase. Okko di monro he. Jadi saya sudah makkedaka, metto Nabitta, nasappara metto laleng. Ini baru pahala, Pak. Kemudian, aga nillau Nabitta, Puang, pasipulungang manengnga sininna decenna, sininna Nabi pasipulungangnga, nawedding najama ummakku. Iyanatu ampai mega idi amala, mega ladde rupanna tu pakkasiwiang. Puasa maddupa-dupa to. Sebenarnya puasa tadi puasa ramalang itu. Tapi magi nangka siasa puasa ayyamul bid, puasa putih, puasana Nabi Adam iya tu. Nanissa Nabitta makkeda wettunna madosa Nabi Adam, tellungngessoi mappuasa, nappa mapaccing maneng alelena. Ya, dempara lokko lino, mappuasa hari pertama, sepertiga watakkalena mapute, mappuasa hari kedua, 2/3 watakkalena mapute, mappuasa hari ketiga, seluruh badannya putih karena bersih dari dosa. Makkeda Nabitta makanja ladde iya puasaewe. Pappepaccinge, nillaui, alengnga iya puasana Nabi Adam, nawedding najama ummakku. Makanya kita sebut saum min ayyamil bid, itu pertengahan bulan, 13, 14, 15 umpona uleng. Iyanatu nakkeda Nabitta nigi-nigi mappuasa tellungesso lalenna siulengnge, pada ko mappuasai siuleng bujuru. Kappa pepaccing to? Biasa mo tajama ga? Ompo uleng mi pake, tania tanggal aga iyaro nana seperti kole Masehi gitu. Jadi kita pakai Hijriah. Ompo uleng mi tita, ya ko nadapi 13, 14, 15. Engka to makkeda 14, 15, 16, narekko 30. Kako bulan 30 itu pertengahannya kega? Berarti 14, 15, 16, iyaro tengana. Iya ko 29, berarti tengana 13, 14, 15. Iyanatu na mega rupanna. Idi mani, iya ko de tulle jamai uleng-uleng, namo ciceng mi sitaung. Iya. Ko de tulle, yang penting pura tajama ciceng, yang penting pura ta checklist kada pura memang mui mappuasa iye. Iya, walingi paling malomo. Tapi aja to sita makuttu gara-gara iyaro. Ka engka metto tu tau magala mappuasa, Pak. Engka. Iya ko puasa, de gaccau, nasau gampang to saya ko puasa, tapi iya ko suro massidakka, wusekke paga. Tappa maddeke, nasama to sia nangka tau mei alena mui de to nakenna. Ah, itu biasanya. Jadi, tapi sininna tu cabanna ibadah, Pak, engka mana suruga. Aga tonri ma sempajang sunat duha, engka tu janji suruga ko tu. Sempajang sunat duha, aga. Siapa yang salat enam rakaat istiqomah di waktu pagi, maka dia akan masuk ke surga melalui babu duha. Kan manessa. Iya pappuasa kan engka to. Passidekka engka to. Tapi iya ko tingkatan sedekah, kita coba deh. Iya mi wappasang ladde, Pak. Saya sering sampaikan akhir-akhir ini. Aja tapatturannu idi tau kasiasi. Apa iya tau kasiasi, Pak, mina malomoi matu tama suruga. Ko makanya mui sempajanna. Kalau mati majjuma, Pak, kato tu tau kasiasi maka borro, de nami massempajang. De to ko Wajo. Upasangi, orang yang miskin, idi tau kasiasi makurangi warang paratta, usahakangi alaboki massidekka. Nasaba namo pekko batena passidekkana tau sogi e maraji-rajingi nakala tu. Iya. Saya sering sampaikan. Makanya ada ulama mengatakan, sedekahmu di saat engkau miskin, itu tidak bisa nanti kau kalahkan di saat kau kaya. Namo maga sogina, pada yang membangun masjid ini, namo maga sogina, Pak. Ya ko tau kasiasi, maderri tu liase mopi, nasaba iya tu Puang Allah Ta'ala mah hitung persen mi. De nanilai. Persen mi. Makanya sakka itu de nengka nabaruba persenna. 100 juta dita siaga sakkana? 2,5%. 1 miliar dita siaga sakkana? 2,5%. Jadi iyaro tau 1 miliar dina sibawa tau 100 juta dina pada-padani lau Puang Allah Taala, dua mi sitengngani lau. 10 miliar dita, dua tomi sitengngani lau Puang Allah Taala. Makanya, ko engka tau kasiasi, engka dina 10 sebbu, nassumbang. 5 sebbu nassumbang, berarti 50% duina nassidekka. Iya ko tau sogi na 1 miliar dina napa tasuro massidekka si 50%? Karena bakka songkokna. Coba ni. Tanau-nawai gare. Ko tau kasiasi na 5 sebbu mi dina, naisuro massidekka, nabberengi 5 sebbu, berarti 50% dina nassidekkang. Kan di sisi Allah itu persen. Jadi iya ko 5 sebbu mi dimu, 10 sebbu, muabberengi 5 sebbu kan 50%. Iya tau sogi ko 1 miliar dina, nappa ilau 50%, na 500 tu juta nassumbang, nappa pada 5 sebbu onna. Makanya ilau doni tasakasiasi matteru. Dia guru salaki. Iyanatu nakkeda tau panrita bikene mussengi hakikatna kasiasiangengnge na tamalabo, mulebbirengi kasiasianna sogi. Itu hakikat. Jadi itu nama gampang itu. Jadi begitu ulama memahami hakikat itu. Iya. Masessani tau sogi. Iya, masessai. Jadi, tapi kan engka lalenna to, makanya saya bilang lakukanlah kebaikan. Alhamdulillah, Masya Allah. Ada banyak amalan yang bisa kita amalkan di dalamnya dan ada banyak hikmah yang bisa kita petik. Semoga bermanfaat untuk kita semua, terutama untuk diri saya sendiri. Dan sampai jumpa di video selanjutnya. Silahkan ditonton kembali. Jangan lupa bagikan video ini kepada orang-orang di sekitar kita, agar mereka tahu dengan ilmu yang ada dalam video ini. Sebaik-baiknya ilmu adalah ilmu yang bermanfaat bila dibagikan bagi orang lain. Akhirul kalam, hasbunallah ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Summa salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.